Киэҥ киэлилээх итит таһаалаах, кэрэ мааны көстүүлээх, Элиэнэ эбэ эҥэрдээх, Улуу Туймаада эбэ хотунум, Арҕаа мырааныгар таххаммын, Арлы маҥан халлааммын айхаллааммын, Үрүҥ күммүн уруйдааммын, Айылҕаны кытта алтыһаммын, Көрөн-истэн, одуулаан, ону-маны толкуйдуу турдаҕым. 300 000 киһи бу эбэҕэ кэлэн олохсуйан, күннэтэ алтыһан, араас тыыны таһааран олордохпут. Кэлэ-бара турдахпыт. Онтон былыр манна өбүгэлэрим бараххаттар ыраас киэҥ туонаҕа олохторун олорон ардыгар охсуһан-этиһэн, ардыгар үөрэн-көтөн олорон аастахтара. Билигин буоллаҕына дьэ бу аныгы кэм кэлэн, эҥин элбэх техникэ үлэлээн тиҥийэн, киһи аймах эҥин элбэх тыына алтыһан, ол турар улахан таас дьиэлэргэ Кыра-кыра кымырдаҕас уйатын курдук хосторго симиллэн, аҕыс ыйдаах амырыын тымныылаах кыһыммытын атааран, тоҕус ыйдаах туналхан туманнаах кыһыммытын туораан, билигин аныгы дьоннор олорор буоллахпыт. Онтон бу айгыр-силик айылҕа бараххан Бэйэтин тыынынан тугу даҕаны билиммэккэ, ыраастаан, арчылаан, саха киһитин ыҥыран угуйан, сай-сайын кэллэ, сыттаах-сымардаах, уордаах, будулханнаах куоракка олорон хаалымаа диэн ыҥыра угуйа турда. Ол эрэн аттан хайдах гыныаҥый, сорох киһи үлэтигэр Үп-харчы туһугар, оҕолорун, дьонун иитэр-аһатар туһугар кыайан барар-кэлэр кыаҕа суох буолан олорор, хаайтарар түгэн эмиэ баар буолар. Куораппыт бараххан эҥин элбэх тыынынан туолан, кэлии дьон тыына, бэйэбит тыыммыт, Алтыһан, буккуһан, хайата хайатын баһыйар диэн бу эйгэҕэ көстүбэт охсуһуу буола турдаҕа. Бэйэтин бэйэтин икки ардыгар алтыһыы, ол быыһыгар атааннаһыы эмиэ буола турдаҕа. Бу хатан хаалбыт мас курдук хайа эрэ тыын хатан иинэн, сүтэн симэлийэн, Онтон хайата эрэ баһыйан, чэлгийэн, бэл диэтэр бу үүнэн турар тыаҕа эмиэ охсуһуу бөҕөтө буола турдаҕа. Аан бастаан манна бэйдикэлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта көҕүтүһэн, үөрэн-көтөн, үүнэн, тырыбынаан таҕыстахтара. Онтон хайа кыахтааҕа, модьута күн диэки күүскэ тардыспыта, күүһүн уоҕун ылбыта, үтүө сиргэ түбэспитэ, ол сабардаан үүнэн таҕыстаҕа. Уонна бэйэтин күлүгүнэн мэһэйдээн, атыттары аргыый аҕай туоратан, эмиэ атааннаһыы буола турда. Ол иһин өбүгэм барахсан этэн эрдэҕэ атааннаах мөҥүөннээх айгыр силикаан ийэ дойду диэн. Атаана мөҥүөнэ тохтуоһуох курдук сурах-садьык иһэринэн иһиттэххэ Хара тыаны кэрдээччи диэн эҥин элбэх архаалыы өйдөбүлү соҥнооччу диэн бииртэн биир тиһигин быспакка тиийэн кэлэ турар. Атын киһи бэйэтэ өйүнэн толкуйдаан таһаарбыт өйдөбүллэрэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ көстүү, бэйэни биллэрии, киэбирии, киэн туттуу ол дьэ баһыйар билигин күүскэ. Онтон дьэ бу олохтоох айылҕатын тута сылдьар сахалыы тыыны сүтэрбэтэх бэйэбит өбүгэбит олоҕун-дьаһаҕын оҥкула. Хайдах эрэ арыый аҕай огдолуйуох курдукпун. Онон куруук сулана сылдьыбакка 88 араас албастары алкыйан ылан бэйэбитигэр иҥэринэн баран иһэрбит туһугар кэпсэтэр кэпсэтиибит, сылдьар сырыыбыт, сүбэлэһэр сүбэбит бука барыта ол туһугар буолара буоллар диэн. Күннээҕи олоххо олорор олохпутугар атын тыын өтөн киирэн иһэрин өйдөөн, тылбытын сүтэрээри гыммыппытын эмиэ өйдөөн, онтон муҥатыйан, сулайан суланан барбакка, суолун-ииһин тобулан, саха барахсан өркөн өйдөөх буолара, улуу күүстээх буолар этэ, өлбөт оҥоһуулаах, өлбөт үөстээх буолар этибит диэн өбүгэбит этэн кэбиспитэ баар этэ. Ону дьэ хайдах гынабыт, хайдах буолабыт диэн. Үгүс элбэх сааһын сиппит саха киһитэ ити туһунан толкуйдуур уонна бэйэтин этиитин олоххо киллэрэ сатыыр. Ардыгар буоллаҕына атын санааны иһиттэҕинэ илгистэн кэбиһэр, бэйэм эрэ киэнэ сөп диэн тутан кэбиһэрэ эмиэ баар буолар. Онон оннук гыммакка үгүс элбэх санааны барытын олоххо киллэрэн, олоххо киллэрэр дьон баар буоллахтарына онно көмөлөһөн Үнүр биир атаһым үбүлүөйүгэр сылдьаммын Анатолий Бурнашовы кытта көрсөн кэпсэтэн астыммытым, дуоһуйбутум. Бу уол оҕо эр киһи оскуола тэрийэн, уолаттары үөрэтэн, аны билигин онтун кэҥэтэн, күүһүрдэн баран иһэр санаалааҕын, үлэлии-хамсыы сылдьарын көрөн киһи астынар, үөрэр-көтөр. Ити курдук саҕалааһыннары өйөөн, бэйэ-бэйэбитин кытта өйдөһөн-иллэһэн, хотой айыыбыт үөһээ күөрэйэн таххан, өссө үрдүккэ өрө ыттан, биһигини көрөн-истэн, ычабытын кэҥэтэн, күүспүтүн-уохпутун улаатыннаран көмө буола турдун диэн. Омук буолан баран араастаах буолуохтаах, мин саныахпар. Хараҥа да күүстээх буолуохтаах, сырдык да күүстээх буолуохтаах. Хараҥа алыс аччаан хааллаҕына, атын дьон хараҥата өтөн киирэр. Алыс наһаа үөрэхтэнэн, билиигэ-көрүүгэ охтон, сымнаан хааллахха, Оччоҕуна хараҥа эйгэлээх дьон тиийэн кэлэннэр, хара үлэни барытын ыланнар, харчы туһугар умса төннө түһэннэр, аргыый аах халбарытаннар, бэйэлэрин тыыннарын, итэҕэллэрин киллэрэннэр эйгэни уларытар буолар эбиттэр. Ирбит дойдубут тыына сүрдээх улахан күүстээх, биһиэхэ көмөлөһөр, тымныытынан көмөлөһөр. Ол гынан баран, билигин дьэ бу дьиэ бөҕөтө тутуллан дьэндэһэн турар. Ити дьиэлэргэ сылааска, итиигэ сууланан, хайа да бэйэлээх кыһыны туоруур билигин кыахтаахпыт. Хайа да бэйэлээх Африкаттан кэлбит атын тыыннаах биһи кыһыммытын кыстыыр кыахтаах. Онон тымныыбыт биһиэхэ билигин улахан көмүскэли соччо оҥорбот. Харчы туһугар диэтэхтэринэ, төһө баҕарар хайа хаҥа охсон, халыйан тиийэн кэлиэхтэрин сөп. Итинэн мин кутталы үөскэтиэхпин төрүт баҕарбаппын. Иннэ мин хара күүһү эмиэ улаатыннарар, хара күүһү, айылҕа күүһүн, кыыл күүһүн эмиэ илдьэ сылдьар. Ол күүһү буоллаҕына сатаан салайар. Онно дьэ чөмчөкө өйдөөхтөрбүт ол хараҥабытын хам баттаан эрэ кэбиспэккэ хараҥаны салайыахха наада. Хараҥа хайаан да салаллыахтаах. Ол аата хараҥа күүһүн диэн холобура баҕар охсуһар этиһэр айылҕалаах эбэтэр наар хара үлэнэн сылдьар муҥнаах буолуон эмиэ сөп. Ону көрөн-истэн, үүннээн-тэһииннээн салайан биэрэр өйдөөх-санаалаах буолуохтаахпыт биһиги. Инньэ гымматахпытына Биһиги хараҥабытын тэйитэн бистэхпитинэ, аҥардас сырдыгынан эрэ бардахпытына, үөрэҕи эрэ эккирэттэхпитинэ өрө өнүйбэппит биллэр. Үгүс элбэх дойду оннук гынан эстэр билигин кыахтаах. Оннукка хайаан даҕаны ньүдьү-балай хараҥа эйгэ өтөн киирэр. Тоҕо диэтэххэ бу орто дойдубут хараҥалаах уонна сырдыктаах. Эппитим курдук атааннаах, мөҥүөннээх, охсуһуулаах, этиһиилээх. Холобура ити тыа кэрдээччилэргэ утары турар уолугунан тыыммыт уол оҕолоро бааллар эбитэ буоллар хайдах эрэ ону өйдөөн, көрөн-истэн, үүннээн-тэһииннээн халайан биэрэллэр эбитэ буоллар ити да дьон оччо быгыалы уһуох этилэр. Иннэ мин Ханаратан, холобура Хапхаас дойдуларын холобур оҥостобун. Туох да диэммин ыҥырбаппын, оннук буолуохха диэбэппин. Ол гынан баран, ити күүс син биир хаһан баҕарар бу орто дойдуга улуу улахан күүс буолан бэйэтин оннун була сылдьарын биһи хаһан да умнуо суохтаахпыт. Биһи хаһан да ону сүтэриэ суохтаахпыт. Амньыраан хааллахпытына, мөлтөөн-ахсаан хааллахпытына, наар сырдыгынан баран, наар үтүөнү эрэ өрө тутан баран сырыттаххына, оччоҕуна өнүйбэккин. Ини буолла олох таба өйдүөххэ наада. Ол аата бу киһи дьэ хараҥаҕа ыҥыран эрэр диэн эбилэн хабан ылан сыыһа өйдөбүлү киллэрэн ол аата биһи хараҥа буолуохтаах эбиппит диэн. Ол оннук гынар дьэ ону биһи сатыыбыт. Оннук гыммакка өйдүөххэ наада. Олоххо хаһан баҕарар этэллэр дьонноор ыалга хаһан баҕарар биир мөлтөх киһи баар буолар диэн. Өйүнэн мөлтөх дуу, санаатынан мөлтөх дуу, ол киһи эмиэ бэйэтэ оннулаах ол киһи бэйэтэ эмиэ эйгэлээх ээ. Ону убайдара, эдьиийдэрэ көрөн-истэн, үүннээн-тэһииннээн илдьэ сырыттахтарына бу киһи эмиэ олоҕун олорор, син киһи буолан сылдьар. Онтон таах.